A thar in a thu le hla tlawm a khawm sal ding caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Vansiat ah, ziangtin si maw, kan upa hrih lo nain thil hngilh ka hmang tuk ih, Vanlian pa, Kawlram Baptist Pawl in siangbawi kan pe, kannih cun siangbawi kan ti lo ahcun kanmah tawhli pawl he kan bang ding lo, siangbawi kan ti ṭheu ih cucu zapi hrangah harsa si pang khal le kan ngaithiam uh. Ih kan siangbawi pa te inn ah ka va leng ih, cun ah khan thunawn kan rel kha ka mit khat ih, a nai zohnak le hla zohnak cem ih ka ti hiti khat ding ding mi kha ka tahan ih, lam lakah hi dollar 30,000 man kan run lei phah mi si, mizan ka rit deuh ih, thusim, dunglam ih rak totu pawl kha khan malte a rit deuh mi kha nau le pawl in ruahnak in pek lo ih tuizing cu ka ralring ngaingai ding. Ka thusim kha ih ka mit hi, ka nauhak lai pang nain, ziangti si maw, computer hmai ti vek ih tam tuk kan um ruangah maw ka thei lo, ka mit ka tam nawn kha a siat deuh zo ih, curuangah tu le tu ka hmannak si kha mizan ah, in rak ngaithiam hram uh ti kha tuizing ah ngaithiam ka run lo dil si cu. Le, veihnih veikhat te kan thlen sun ti tikah mi, thawknak ka ti zo maw tu pastor cu Pathian zaangfahnak in mi hmaiah ziang kan si lo pi kan si khal le Pathian ruang kan ding ṭheu tikah thudik mawi vei ruah awk ding hi kan thei nepnep ṭheu ih a ziang pipa kan va si lo khal le a ziang ha timi kha tuizing ah, tampi ka ruat zelzel ih sinah ka mang a bang zelzel nain ziang khal le tuizing ah thupi, tuisun ah keimah ka thinlung sung a suakmi, sau pang si khal le ka run rel vivo ding ih, veihnih veikhat kan thlen awk sun si le Pathian in kawhnak pawl kha nan hrangah ṭhahnem santlai si pang ah ti vek tla ka ruat ih teti khannak rial tla ka hmang pei maw ti tla ka ruat phah. Sinain cumi pawl kha cu mai thurel tla a bang tam sawn theinak ding um ruangah cumi cu ka ti sal lo ding. Le Baibal ca thianghlim kan siar hlanah hitawkah ka lungawimi te pakhat ka run, ziang ka ti ding. Bawmnak hitawk ih ka lungkimmi tete kha ka run sim duhmi a um. A pakhatnak ah Sunday School thu hi kan siapa in run zirhmi kha ka lung a rak hmui tuk ih, a hleice in Kawlram sung ih a ummi ahcun Presbyterian unau pawl hin, nauhak Sunday School lawng si lo, upa Sunday School timi kha an hmaan ten ṭha te rak tuahmi an si tikah Presbyterian unau pawl hi Kawlram sungah cun Pathian thu ah in nehtu bik pakhat an si. Cule a pahnihnak ah, Baptist kan kaihhruai awk dan hi khatlam ah rak ṭha zet. Sinain kannih kha nauhak lawng Sunday School kan rak tuah ṭheu. Cule a tam sawn cu pulpit centre timi, pulpit ihsi topical sermon maw, ziang maw, ziang maw ih sermon lawng uarmi kan rak si deuh tikah kan upat hnu ah hin, Pathian thu ah hin tlaksamnak tampi a rung um ti hi kan hmu vivo. Cutikah tu hi Sunday School zirh awk hi a thupi tuk timi kha Kawlram sung ih, Baptist pawl kan hruai awknak khalah si ahcun kawhhran dang tete pawl ih kan forh awk hi kan ton awk khalah ih cumi pawl hi thupi zetin kan ruahmi si thlang. Cule, cuvekin kan ti tikah Sunday School kan ti khal le sermon lawnglawng kan hmang tikah thusuh awknak um nawn lo. Pulpit ihsin keimah ka run sim, ka duh tawk ka run sim men ding ih a cem zohman in himi hi argument in tuah thei nawn lo. Ka duh tawk in ka run lo vua nek nek si khal le nan cem si men. Nanmah te nan tlan ding in ning hang in nan tlung si khal le nan tlung men kha va si thlang. Cucu khatlam ah khami khan thil ṭha suak lo. Cuvekin tu khalah hi Sunday School kha ṭha te kan sia pawl ih Bible thiamthiam, Bible tampi in mi in ziang an ti, himi parah ziang te um ti in zirhmi kha napi in run zirh hram uh. Cuihsin a pehnak ah a um hrihmi cu, tui kan ti ve, kan zir lai ih relkhawm timi kha rak thupi tuk. Tu khalah, a ṭha ṭha mi lakah kan va tlang ih tlawng kan va kai tikah, ziangvete kan si khal le, tlawngta kan va si khal le, kan sia pawl PhD tampi pi an um ko nain cumi pawl in annih hnen ihsi tein fimnak kan ngah thei pei maw tiah, nannih tein ziangtin nan ruat tiah khan kanmah thawn hitin in sui nui tlang tikah kan thiam lo dingmi pi khal kha a thiam ah kan ruat ih thazaang kan ngah ih, kan sui nui khawm tikah cucu tampi kanmah lak ihsi, tlawngta lak ihsi kan sia pawl in thazaang tampi an ngah. Ṭhutnak ah language lam kan zir tikah khi Asia ram ih language ram lam ahcun kanmah hi anmah hnakin kan thiam sawnmi tampi rak um cu. Thuhrimnak ah ṭong phun ziat na thiam tiah in ti. Ṭong phun ziat na thiam tiah in ti tikah ṭong sarih ka ti. Ti si thlang annih hrangah cun ziang saw in ti, Kawl ka thiam ka ti. Cun Mirang cu ka thiam lo, na ka thiam ti ṭul cu. Mirang tlawm ah kan vung kai thlang tikah cun Cuihsin Falam ṭong ka thiam ka ti. Cuihsin Tidim ṭong ka thiam ka ti. Halkha ṭong ka thiam ka ti. Cuihsin kan Falam peng sung ummi Khualsim ṭong ka thiam ka ti. Zanniat ṭong ka thiam ka ti. Cucun annih hrangah cun an mit kau ṭheh. I cuti vekin kan hnen ihsin lak ding kha tampi an hmu cu maw? I kan hnen ihsin an zir dingmi tampi um timi kha an hmu kiukiu tikah, ziangtin si pei tlawngta pawl hnen ihsin kan zir ding timi le cuihsin kanmah khal in suh theinak kha caan in ong ringring tikah kan suh duhmi hmuahhmuah kha kan suh thei i ṭhimnak ah i tu ka zir sunmi tete ah kan Falam spelling thu tla cun keimah tawk ten sik ṭheu em em i, ka duh nan duh tawk in suh tu ka ti ṭheumi kha seminar kan tuah tik khalah kei hi hiti hlan i zirh vekin maw ti ka run lo zirh ding ti hlir kha ka hmang nawn lo. Ziang si hi sin nan suh duh. Cule hi lam ihsin kei kai lai malte lawng ka pe. Cuihsin nan suh duhmi zat suh duh. Cumi par ihsin kei in ka ti thei tawk kha a lamzin technical pain le practical pain kan hmanmi kha ka lo sim ding tiah kan ti ṭheu, kan sim aw ton ṭheu tikah seminar kan tuah tinten, Tahan hrawng mino pawl thawn kan pawlkom awk ahcun, kan ṭheh ah a phi suak dah lo. Sia anmah mino in a phi an hmu ringring. Cuvekin tu Sunday school nan zir tik khalah Pathian thu a si. Hitawk kan saya pawl in run hruai lai fangah ṭha tein suhnak in run on lai ah suh tu. Cule kan rel khawm ding. Kan rel khawm ding i annih in ṭha tein Bible zoh ciamciam in caan la in hitawk sung i minit 15 lai an hmanmi kha ni ziat, nazi paziat caan an lak. Cumi caan lai an lo zirhmi kha nannih khal le nan theih fiang lomi kha rel ton hmun khat ah um si le cu hi kawhhran ṭhansonak dingah cuihsin, kan Pathian rak a karhzainak dingah hi Sunday school hin kan Bible sung i sound doctrine timi a dikmi lamzin zawhnak, a dikmi lamzin i Bible i hruainak timi kha in hmuh fiangtu ding a si timi kha run cing ringring uh. Hi Sunday school hi run thlah hrimhrim hlah uh. Cuihsin nan thlah lo lawng si loin kan saya pawl thawn biakinn sungah run rel ṭuiṭo uh, run sut uh. Khi hlanlai zi Kawlram dan takin saya le tlawngta tuk kha a san a si nawn lo. Hlanlai ahcun saya pawl in tlawngta pawl malte thusut tam deuh si le caan puai na sung ding kha ṭong tam dah ti si nawn cu maw? Cumi vek ringring san a si nawn lo. Tu cu hitawk ah lamhruaitu an um ding, mipi lam ihsin nan mangbangmi le nan theih lomi pawl kha nan rel ding cu tikah hitawk ah, hitawk kawhhran lawng in kan sim a si le kawhhran sungah Pathian thu kha Bible in zirhmi vek lamzin kha ṭha tein nan run zawhnak dingah cun pulpit i sermon lawng ah a daih lo. Hi Sunday school i Bible a harmi a um, direct in kan thlun theimi a um, cuvekin, paradox timi mang, si vek si hi a ti duhsanmi, khi thuhnih thuthum a suak theimi thil pawl, cuvek tete pawl kha tampi Bible a harsa um tikah kan saya pawl i Sunday school in hruaimi kha, kan nei lai lam tla cun Sunday school kan ti zik si le, tu cu Sunday school caan si ding pa an ti pok lawn an um i, cule khawm kan thawk ding lawng ah an ra pok ṭheu. Sinain tu cu Sunday school caan kha ra nam sawn uh. Sunday school tha run pe hram uh, rung tuah uh. Cumi lawngah kan Khristian kan hruai awknak, nunnak taktak i kan hmannak ding lamzin le Bible thudik kan theih fiangnak ding i a ṭha bik kha Sunday school a si timi te hi Sunday school mi ka hmuh nan rak tuahmi ci ah par i, mipi khal in tha nan run pek awk i nan run duh sinsin dingah thupi tuk ti kha pakhatnak ah ka run rel duh. Si tuizing cu thunet nawi hlir lawng ka rel ding maw? Tuisin, thusim hram kan thawh ruang Bible kan siar hlanah, hi tawk American ka thleng ve ten rualpi pawl i in bia tikah, ziang ha hmu sehla ti na serhiat bikmi um, na feh duhnak na serhiat bikmi um maw an ti. Cucu kan mino pawl outreach an rel i annih cu khi concert ti vek hrawng maw? Cule, khuapi sung i va feh deuh pawl si kei cu leilung tlun i kan rak theihmi ahcun American tamara Obama ti kha si. Curuangah Obama inn hmuh ka duh kha ti. Cuiseh pahnihnak ah tulai cu internet cak tuk in kan rak zoh ṭheu i a lamlak pawl a tlawm lai, nauhak pate a lu a tham lai kha kan rak hmu dah i, cuvekin kei tla ka lu i tham ve sehla ti kha, ka lu thamnak caan hmun zuk tlang sehla timi kha, ka zi American ka thlen i thupi bik ka ruahmi si ti kha, pakhatnak mino pawl i, excursion an fiahnak thawn pehpar run cucu run rel ka duhmi te um. Cule, kan thudang cu hmuah si hrih awk sehla tuizing ah, Bible lamah kan lut lo li pei zi, Bible thu thawn pehpar aw in Timote cakuat pahnihnak ka run siar ding. Timote cakuat pahnihnak. Timote cakuat pahnihnak. Bung 3-nak. kan siar ding, bung 3nak. Bung 3nak kan siar ding ih, hla tuk kan siar le a sau tuk pang ding ruang. Netabik nunzirhnak timi Timote cakuat bung 3, a cang 15 sin ka siar pei, 17 tiang ka run siar ding. Ca Thianghlim cu na nauhak te lai ihsin na thei zo ti kha hngilh hlah aw. Cuih Ca Thianghlim cu Khrih Jesuh na zumnak sungin rundamnak ah a lo thlentu, fimnak a lo petu a si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih thutak zirhnak, zirhsual simhrinnak, a sualmi remsalnak ah le dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha. Cuti ih Pathian hnaṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phunzakip tuah dingah thuam famkim neihmi a si ding ti kha si. Cule thla ka run cam ta ding. In duhdawtu Bawipa kan Pathian, tuizing khalah na salpa kei santlai lo hin na thu thianghlim ka siar sal ih kan ti thei tawk in sim awk sal kan tum. Sihmanhsehla minung hi sullam a neiter theitu le hmuar a neiter theitu kan si lo ruangah nangmah tu sawn hi tuizing ah Ca Thianghlim kan siar salmi le kan sim awk sal dingmi te hi minung duhdan si sawn lo, nangmah ih duhdan in sullam run neiter in hmuar run neiter hram aw, Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen. Cule hitawk ah Matthai bung 16 ta malte tlangpi thu in siar lem lo in ka run sim zual zo ta ding. Matthai bung 16 ih Jesuh Khrih le Peter an ton awknak thu kha si ih, a tlangpi thu in kan sim si le, Matthai bung 16 sung ih cang 17nak ah, cutikah Jesuh in Johan fapa Simon, mi vannei na si, ziangahtile thu cu minung hnen ihsin na ngahmi si lo, vancung ih a ummi ka Pa in na hnen ih a phuanmi a si, ka lo sim Peter, nang cu lungto na si. Hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding ih thihnak hman in a neh thei dah lo ding. Vancung uknak tawhfung ka lo pe ding. Hi leilung tlun na khammi cu vancung ah kham a si ve ding ih, leilung tlun ih na onmi cu vancung khalah on a si ve ding, tiah a ti ti kha tlangpi thu in kan vun siar zual zo ke. Cule tuizing ah thunetnawi ka sim ding ka ti vekin, hitawk ah thunetnawi Bible kan siar, kan siar ih Bible ukpi ahcun, hitawk ah ukpi a si ih, Thukham Thar ah uk 27 a um ih, a zaten Bible hlun ta phun uk 66 a um ti kha rak si ṭheu ih, cucu hitawk ah a himi te cu kan keng ih kan siar. Le cumi kan siar ih hitawk ah Matthai sung ih kan siarmi ah minung ziangzat an suak timi kha zate ka thei thluh lo ding nain malte ka run rel ding. Himi Matthai bung 16 ta cu kan run siar ih Peter hnen ih Jesuh simmi ka lo sim, Peter, nang cu lungto na si. Hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding ih a thihnak hman in a neh thei lo ding timi kha si. Cu si ih hitawk ah kan ra thleng khawm tikah Bedrock phunphun in a rami kan si. Cu ih ka sim thawk ahcun nan thin a heng ding, poi ka ti lo hri. Sinain a cemnak ah nan thin a heng le lem lo ding ah ka ruat. Cu si Bedrock phunphun ih kan ratnak thu kha ka rel ta ding. Tulai san dan kei ka uar zetmi cu hi inn zohnak ah milai te ka si ding a bang nain, pacang le pacang kan ton awk ahcun hmaiton ih thu rel hnuah cumi a fiang a si le, cumi kha kan palh sila, ka palh ngai ti ih, ti awk ih neih hnu ih ral awk nawn lo kha ka uar zet zawng si. Cuvekin tu khalah hmaiton ah biakinn ah cuti na ti kha in ra ti awk la, aw, palh ngai sila ka palh ka lo ti mai ding. Sinain ka hmuh fiangmi si ahcun ṭha tein ka lo sim ve ding. Hi cucu a si ih, curuangah Khrihfami pawl khalah thupi zetmi cu, mizan kan sim zo, ti mizan kan sim zo ve. Kan thinlung sungah cun, Shalom te, Pathian in lo thluasuah te kan ti aw duah do rena, kan thinlung sungah cun hausuak herher in kan ti aw ṭheu. Cumi cu si nawn, si lo dingmi si. Shalom ti ih kan ti aw rero mi, ka kut sungah letnet um lo hau khawi tiah ralkap pawl in hitin an tuah ih kannih cun kan cibai aw si lo maw ti. Cumi kha ka kut sungah letnet um lo, kei cu zianghman lo tuah siattu ding ka si lo. Pathian in daihnak na hnenah um hram seh ti ih kan biak awk ngaingai si ahcun, biak awk taktak ding a si. Kawlram sungah Reverend Sui Lian timi kha capo thiam zet um ih, an hnih chan aw si loin an lih aw a ti. An lih aw timi cu khi zawhte khi zoh ṭheu ah la, zawhte le uico khi an ton awk si le, zawhte in, "Bo," a ti si le, zawhte, a ti kha a ha lang ko, a lih kha si. Cucu an thinlung ngaingai in, ni se sin kan to tang ve a bang nain, kan thinlung cu a lih in a lih aw ti kha si. Cumi kha Bible in zirhmi a si nawn lo. Kan biak awk ngaingai i, kan ton awk ngaingai i, kan cibai awk ngaingai si le kan thinlung sung khal tlang ko Jesuh Khrih i in duhdawtnak hi duhdawtnak ngaingai in tlang in cibai awk ding kan si ti kha kan thusimmi peh kha malte te ka run peh ringring ding maw? Si i, cumi kha ka run sim thlang ding. Cu si himi Bible siartu pawl a sung nan rak um a si le kha hmaisa nan thin rak heng ko uh. Ka lo sim pi ta, nang cu lungto na si, hi lungpi parah in ka kawhhran ka din ding, i thihnak hmai lo nek ding te. Hi lungpi par i kawhhran timi ruangah ziang a suak ti le Church on the Rock timi kha. Cucu himi Bible a siarmi kha a dang hmuahhmuah a siarmi hnakin thaw bik ah ruat i, kannih cu Church on the Rock timi Jesuh Khrih cu lungpi parah a dingmi, himi kawhhran kan din ding a si tiah hi Bible cang khat te kha thaw zetin a siar i hi lamah a va ret i kannih cu Church on the Rock tiah kan tawk ah a rak khawm. Cule pakhat in run siar le lala i, Jesuh Khrih kawhhran timi rori si kawhhran timi cu a ti run ti le i, hi tawkah kannih cu Jesuh Khrih fabu kawhhran kan ti si, kan ti i, ziang a suak ti le Jesuh Khrih kawhhran ah ziang a suak, Church of Christ timi a um, Church of Jesus Christ timi a um. Cu lo maw ti? CJC timi um, CC um cu. Cucin JCC timi ra um lala, Jesus Christ Church timi. Cucu a ngaingai cu hi tawk i Bible cang khat kan siarmi si cu. Cumi kha Bible i a sung thu a sinak hmuahhmuah hi tawk i uk 60 le uk ruk a ummi sung ta hnakin thaw bik i kan ruahmi cu hi tawk i Bible cacang khat kha Jesuh Khrih kawhhran lo cun timi te kha kan va lak tikah hi tawkah pakhat kawhhran a ding, CC a ti, Church of Christ. Tawkah pakhat a ra ding le i Church of Jesus Christ, CJC. Cucin pakhat a ra um le i JCC, Jesus Christ Church a ra ti. Cuci Bible cang khat ah cuzat a ra to cu. Cucu Bible ca kan vun siar i kan siarmi a thawt dan te kha kanmah tein hi tawkah uk 60 le uk ruk sung i cang khat ta kha tawkah thaw zetin kan rak ret. Cusin a dang an ra leh lala i hi thukam hlun sung i ta tam deuh a siarmi pawl in Sabbath thu pawl an run siar tikah hi Sabbath thu pawl kha a thupi zet te an run ruat le i Sabbath ulh tengteng ding timi ah a dang ten thaw zet te an ra siar le i cucu Seventh Day Adventist la an suak. Cusin cumi lawng si loin, hi tawk i miphun 12 sung i a thawng thawng 24 kan si ding timi pawl kha kanmah in himi hi kan co leh ding ti ruattu pawl kha tampi an rung suak le i ziang kan ti ta kha Jehovah Witness pawl an ra suak leh la. Cucu Bible hi an siarmi a thawtnak te khi a tam maw ti si le tam lo. Cusin midang an ra suak le i Acts sung ta pahnihnak tla an run siar ding. Cusin Korin cakuat pakhatnak 12, 13 lam i thlarau laksawng timi pawl, cumi pawl run siar ding i cumi pawl cun ziang an duh ti le theih lo ṭong thiam lo cun salvation plus unknown tongue. Si American ram ah nan um tikah Kawlram i English cu in soi duh hlah maw? Hi cu thu hnung a keu keu hau ka sim cia. Cusi hi tawkah kan ra tikah ka thin a phang bikmi cu an pronunciation hi ka an cing lo pang ke ti ka phang i ti rori an ka phang ka zoh keu keu. Ka van a ṭhatnak cu kannih language a zirmi pawl cu mi in ziangte an aw suah timi ka hi kan thei thlu. Cutikah cumi te in kaih awl zet. Cumi te ka thiam i malte tawk dek lai. Cu lo cun an pronunciation kaih lo ding hi ka phang ngaingai. Hi cucu khatin kan ra tuah lela tikah cumi cu thimnak ah thlarau laksawng a uar deuhmi pawl cu zo an si ti le AG unau pawl. Cu lo maw? Cucu khai Korin cakuat i thlarau laksawng pawl le cusin Pentecost ni a rung suakmi khai Acts 2 i cumi tirhthlah sung i khatawk ta pawl kha thaw deuh an run siar tikah, kannih cu hi salvation kha hi theih lo ṭong a tel lo a si ahcun a famkim lo an run ti i salvation plus hi theih lo ṭong timi tiang kha rung suak cu maw? Hi cucu soi awknak si hrih lo maw? Cuihsin midang an rung suak leh lala i a dang rung suak, dangdang rung lala ding. Cui Pentecostal a ti awmi pawl sungah ziang rung suak ti le charismatic timi a um pet lai cu. Pentecostal le charismatic a dang lai a um maw? Charismatic timi cu khinah a hleice in a vung luan, thlarau laksawng lawng si loin extreme deuh i a vung luanmi pawl. Cumi an um lai. Cucu an Bible siarmi kan zoh tikah tampi si hlah khawh. Korin cakuat le Acts hrawng i Pentecostal i a suakmi thil thu pawl lawng si. Cule a dang pawl tam tuk kha ka sim nawn lo ding i Baptist ka van sim thlang ding. Thuthang ṭha Johan rong suak i, kannih pawl cu a hnim i hnim pil rori kan ti i, Johan i dungthlun rori kan si kan ti, Baptist kan ti i, tihnim pawlpi tiah kan run ti aw nge nge. Cu khal cu a thaw bik i kan siarnak cu Thuthang ṭha Johan i a simmi pawl kha tlangpi thu si ko. Cuih a pahnihnak ah, foundation in kan ti si le, ziang ka ti, Rom ca a thawk ihsin kan siar si le, Rom bung 3, bung 4, bung 5 hrawng siar si le, thlarau i hnim pilnak timi pawl kha, cuih pawl rong um tikah cuvek tete pawl kha kan rong suak. Cule, cuvekin, a pomnak, pomdan tumpipi pawl cu ka rel nawn lo, te fundamental tivek pawl, evangelical tivek pawl cu a kau tuk ruangah si. Ziang khal le Bible kan siar tikah, hitawk i uk 66 ummi kha kan vun siar cio, kanmah thawtnak zawng te hi lamah kan rak um cio, kan rak khawm cio tikah kanmah cu a thungai bik ah kan ruat i, hitawk a sung i tampi hnakin cuih fate 100 ah pakhat in ka ṭuat pei. 100 sung i pakhat a simi pawl kha tum bik ah kan keng. Tum bik ah kan keng ciamco tikah cun mithi a ti aw na, mi santlai lo a ti aw na tiah cuih hitawk i Bible cacang khat te kan timi cu denawknak ding a tum bik ah kan hmang nge nge sak pei. Cumi cu Laimi kan vun ti tikah Laimi lawng si lo. Mirang pawl lak khalah a cumi an deng aw i an ṭhen aw ṭhek thluh ve. Cumi cu leilung tlun ah minung kan si ve, Laimi pawl lak khalah cun a rong um i tuihsun ni tiangah Kawlram sung i kan buainak kha a daih cawk lo, American ram nan thleng khal le tu hnu khalah a um lai ding. Sinan cumi a um lai dingmi kha thei cia awla na tukin cumi kha thupi bik lo timi run thei hram uh. Amen. American ram ah tam tuk rak keng duh nawn hlah uh. Cumi kha Bible i kan siarmi hi ziang ka ti ding, a malte lawng si ti kha thei men uh. Hitawk i lak, cang hnih cang khat te si timi kha kan theih si ahcun, hitawk i 99 a ummi kha Bible i doctrine kan ti ding, sound doctrine maw khi kan Khristian nunnak ding a tak i in hruainak ding lamzin kha 99 a um lai ti nan theih a si ahcun, na tukin hitawk ah nan rak keng paih nawn lo ding. Cucu si tui, Bible kan siar i hiti a dangdang te i kan siarmi a fate tukmi kha tum tuk ah kan keng pangmi kha tuizan ah cucu ka run rel lang duhnak si. Na tukin kan ken a ṭul lomi pakhat kha 99 ai kan hmang rian ri kan nih cun. Cumi deuh khan kan feh vivo tikah cucu tuihsun ni tiang i leilung tlun i Khristian in hnahnawk ṭhutnak kha si i a ngaingai cun cumi pawl kan ti rero mi, kan ti rero mi pawl cu Bible cang khat kan va lak i kanmah i hitin a si deuh hmang ti kan va pom menmi kha si. Kan nauhak lai ca ka zirmi himi ka siar tinten i van mangter salmi cu mitcaw pawl i vuipi va tham kha a van mang ṭheu. Mitcaw pawl cu mitcaw na nan ha ti an va feh duah lo si awm tak maw? An va feh si awm tak i vuipi cu an va tham i, an va tham i pakhat pa khan a hnak ṭuan kha va tham si awm tak. Vui timi cu, cangkham si, American ah cangkham hmuh ding hi um lo so, khi tawk khi va zong hi kal khin ah cangkham um khi. Cu si, cang hi ti dawlmi maw? Cule inn ah ka hmuh ṭheumi cu ziang si ti le lungto an ah i an dawlmi, brick building ah i lungto an ahmi an dawlmi kha cangkham si mai. Nan hmuh duh si le. Cumi vek cangkham vek a si tiah anih cu mitmeng lo na cu. Anih i vui a timi cu cangkham si. Pakhat pa ra le i a mawng kan ti, a non ti tla um i maw? A mawng kan ti deuh maw? Khi a hmur saupi tidai tla zuk theinak kha maw? A hnar kan ti pei cu a hnar saupi kha. Kol bik ko lo maw? Khi a hnar kha pakhat pa va tham le i mitcaw pa cu va tham i, a va tham tikah mitmeng lo na cu. Hei, kan rualpa, vui cu cangkham a ti sak pei, kei vui timi cu tuphan lawnglawng si a ti, anih hrangah cun rul bang a ti. Vui cu rul si aw tiah va sim lala. Cuihsin, pathum tiang ka sim ding. A hna, hitawk i a hna hlaipi kha pakhat pan va tham leh ti si. Pakhat pan va tham leh cu mitmeng lo na cu, ka rualpi pahnih hmai lam an timi cangkham an ti tuphan. Kei ka tham i rul, vui timi cu thlanzaknak maw? Thlanzaknak khi hiti kan zak awk lawk lonak kha. Vui timi cu thlanzaknak vek si ua, ka ti. Kha, zoh hnik au. Hitawk i Bible kan siar dan cu khai mitcaw pawl, kan rualpi pawl kan bang. Kannih in hitawk ah, lungpi si Jesuh Khrih kawhhran lo cun mei vanram thlennak um lo ding kan ti nain, khatlam i in sim ringringmi cu ziang si ti le, amah Jesuh Khrih lawng kha vanram kan thlennak ding si ta riai aw. Si lo maw ti? Kannih cun vanram thlennak kha Salvation Plus an nawn thang tla kan ti rih lo cu maw? Cuvekin cumi lawng si loin Salvation kan thlennak ding cu, oh, Church on the Rock ka si, cuihsin Baptist a ka si timi le hitawkah lungpi par ih ummi CCA, cuihsin ZCCA, cuihsin Church of Jesus Christ kan ti khami pawl ah khan kannih kha kan va ruat thlang ih, cucu Pathian mithmuh ah cun ziang kan bang? Mitcaw vui va tham ruah dar, mai ruahnak hi cangkham a tina, thlanzaknak a bang tina, cufang men ho kan si. Curuangah hitawk ih kannih siarmi cu pakhatte lawng si. Cule kanmah ih ruahdan a thawtnak vial a si. Kanmah ih mitcaw bang ih khati kan tham tluk fang a si. Sinain hitawk ih Baibal sung ih zat a um liangluangmi kha khai an nan hitawk ih kan tham vek cekci a si lomi nunnak ding in hruaitu kha tampi a um ti kha tuihsun ah fiang zetin kan theih thei si ahcun hmailam ih in hruaitu a cang ding. Cuvekin kawhhran thu ah a pahnihnak ah Pathian thangṭhat dan thu, cucun pom dan deuh kha a rong nai lala ding. Pathian thangṭhat dan thu rong suak le si tulai san tla cu praise and worship timi kha leilung tlun a hnor thlang, leilung tlun ah a sunglawi zet thlang. Cule kannih Kawlram ih kan rak theih tawk ahcun, ka palh a si le in ngaithiam ding, kan theih tawk ih a ban tawk. Cumi ahcun tui a tlangpi thu ih kannih kan rak hmuh ṭheu bikmi cu Australia sin a rami praise and worship group kha Kawlram ah tam zet kan mit in kan hmuhmi a um. Cuihsin khatlam ah um lalami cu Keda Music Band timi pawl kha Billy Graham ih homecoming tete an tuahmi pawl tete pawl ih hitawk ih America nih hi ziang ka ti, Red Rock, ziang si ta, a khuamin te kha Colorado si ta maw? Hitawk ih a rak ummi kha, cumi pawl tete kha hitawk ah praise and worship timi ah hite pahnih hi a tlangpi thu in kan rak hmuh tam bikmi le, ziang ka ti ding, biaknak lam ih hruaitu deuh, kei tla cu hlasak cu ka thiam lo nain music kha ka rak huam zet. Music duh lo ti cu kan um lo nain ti, se a hleice in ka rak huam. Phun 10 ong ding ih tlawng ka rak kainak tla cu ziang dang si lo. Kannih cu 83 ah phun 10 hmaisa ka thi ih khalai ahcun, Yangon University timi le Mandalay University timi kha rak sunglawi tuk. Ṭhal tinten tlawngpi tinten rak tlung ih tui, kan pastor run siamah te pawl tla cu an rak tek ding. An hung tlung ih ṭakatu pawl stage show an tuah ti si cu maw? Kha pawl kha rak uar tuk ih kha a si le phun 10 ka ong ve ten kei cu hla ka sak ding. Cule ṭakatu ka kai ding, ka rak tlung ding ih stage ka rak tuah ve ding timi rori in phun 10 ong ding ih rak kaimi ka si. Tu khalah vei hlasak zuam aw seh ka lo nehmi tampi nan um ding maw? Cuti khan ka rak sumi sinain phun 10 ka run ong ngaingai tikah unau 10 kan um. Mak ti aw law, tu America nih nan ra thlen hnu ih, nan vun ruah ding dan ahcun tam ngaingai, mipa panga, nunau panga kan si. Hitawkah ka u hi U Sawm le Piang kha keimah thawn sang awmi an si. Ih, tam zet kan um, tui Mali a tang laimi an um. Kawlram ahcun kan farnu pakhat le cule kan upa bik pastor ṭuanmi um ih kei pathum kan tang. Kan tuihsun ni tiangah cucu ziang khal le Pathian ih pekmi ram a si tiah lungawi tein tuihsun ni tiangah Kawlram ah kan um thei lai. Ih cucu a si ih, khati ka rak uar tukmi kha phun 10 ka ong ve te ka pa in ṭakatu na kai thei lo. Unau 10 kan neihmi sungah ṭhenhra ṭhenkhat ih ka lo pekmi nangmah na si ti si. Ka el, a tawi zong ka sim ding. Bible tlawng ah ka va kai, ka el ngam lo. Kum khat sung ko ka va kai. Cucu thil dang si hlah maw? Mi le khal ka si lo, mi huatsuak khal ka si lo, mi velh khal ka ṭih kei cu, mi vel ngam khal ka si lo. Cun dai tein ka um ih Bible tlawng kai ka duh lo tuk ruangah tlang ṭi ṭhan ka zoh duh lo. Thuk tein tlawng, warden timi sikan thingtingzi kan saya pawl kha pakua hrawng ra leng ṭheu, cumi pakua ṭheh ve tein dum kan tlan ih khi hna khuasung ah cu lai cun video khi pali hrawng lawng um. Ua ving timi hna sun ah kan va phei ṭheu ih hitin kan mit in in biak ṭheu. Hitin cu ṭha so ko. Ra maw an ti. Cu ka hmuh ah khan thuk tein kan vai cucu Kawl ih khuk ka mi nan ti vek pawl ka si kei kha. Daite si, a thuk tein vak pawl kha ka zok si. Cu asinain misual cu ka ṭih lawlaw. Mi huatsuak ka si lo. Kei cumi cu thudang si ih, Khati khan kan rak um tikah cumi ka ruahmi cu ka pa in Bible tlawng ka sung ding i cule ka pa in kai hlah seh i ti sal ding. Cule ka ṭul kai sal ding timi kha ka ruahnak a si. Sian cu khal cu ka pa in ani mi kawk pawl si lo. Ka tlung i ka um, ka va tlung ah ka fa, na fale pawl kan duhmi, cun Bible tlawng kai seh ti Pathian hnaṭuan kan duhmi, cun nangmah na thiam lo si kha le Pathian nih lo ṭawngpi dingmi so khaw. Te i timi khan ka thinlung kha cok let sal ciamco i cucu keimah te zaangval ka ruat i cu sin khan a linglet in ka voi Pathian i linglet ciamco i ka pa ka feh sal ding ka ti. Cucu ka feh sal i tuisun tiang san kan tlaih lo si kha le Pathian hnaṭuan i kan suahnak si i cumi lai zi ngelcel ah vanṭhat ah cumi lai tui upiang ka timi tawk i um pa kha khual a rak tlawng i ka nu le ka pa cun tangka an nei nawn lo. Sinain ka u kha khual rak tlawng i in rak cawm. I cuti khan tuisun ni tiang ti Pathian hna ka ṭuannak si. Ka duh lo mi so ka tuisun ah ka ṭuan. Cucu Pathian i kawhnak maw? Pathian kawhnak hi a dangdang. Mi hrekkhat cu zu in sa ei khi sual zet hnu i kawhmi an um. Kei cu mi dai te, Kawl dan ka kuk ka min minung ka si nain, i hruai dan, i kawh dan kha ka duh lo mi rori kha i ṭuanter mi si. Ka duh lo mi kha ka pa in i thlengter mi si. I cucu Pathian i kawh dan kha phun dangdang si i, cucu hitin a si i, cucu Pathian i kawh dan dangnak si la. Hinah, cuti vek hlasak ti vek thu ah maw ka vun peh duh mi cu praise and worship timi kha leilung tlunah hla Pathian thangṭhatnak thu ah hin mi a neh sit tikah tuin tampi um. I cumi ah khan kan ralrin dingmi le cun hmailam ah si thei sehla ti ka saduhthah mi cu minung tampi in praise and worship timi kha hla tawi tete hlir a sak lawng kha praise and worship ah kan ruat. Praise and worship timi cu Pathian thangṭhat i biak. Asinain hla kan sak caan ah thaw zetin thinlung lut zetin sak ding timi kha thupi bik kha rak si mai. Hi cumi si tikah Kawlram khalah kan ti awk rero ṭheumi cu hitawkah kan i, kan ti zo miphun pawl cong ka, kawhhran pawl cong ka si a rak kom khawm mi te Falam miphun duhdawt te a rak kom khawm mi nan si ruangah i kanmah Baptist hruaitu kan sinak zawn i Baptist lam ka von sim khale nan rak theithiam dingmi kha malte i rak theithiam cia ring hram uh. Kan hruai awknak kan ti ṭheu, praise and worship khal a ṭha tuk. Cuvekin kannih kan sam lala mi cu hlanlai Baptist pawl kan rak hruai awknak hi hlabupi kan rak hmang i, cule cumi kan sak tikah hngah awknak fangah vei hnih hrawng lawng kan sak ṭheu. Sialum tiang Baptist pawl cun nan thei tam ding i, lo cun nan theih lem lo ding ruangah in hruaitu pakhat si. Ziang hla timi cu amah kha tlai deuh cu, khual a tlawnnak a tlai deuh i, hngahnak ah hla kan rak sak pei tiah khan rak ti. Hla cu hlawn piang hngahnak ding hla si lo ti. Pathian thangṭhatnak hla si si ka ti. Hi cucu hitawkah hmailam caan khalah thil a cang thei dingmi cu hitawkah hi vek i hlabu ti ṭhepṭhep i neihmi tla hi kan rak nei. Cule himi hi Kawlram ah cun tampi tu AG unau pawl seh, cun sin Tahan hrawng e ummi unau dang pawl khal seh. Hi vek i hla tawi tete tampi a rak sakmi pawl khal in a caan caan ah hitin, a caan caan ah Pathian thangṭhatnak ah tiah an hmang tonmi kha tampi an um zo. Hi cu vekin tu hitawkah tawkfang nawn tha lo pek ka duhmi cu tu tla hi himi hlabu bungpi hi standard notation kan thleng thluh thlang. Tu hi ka rak phur i, hitawk i Reverend Biak Hlei Mang timi Chicago si ma a umnak kha, cutawk i ummi kha a fanu kha music tama um i cumi in ka check duh ta ti i tu khi Kawlram ihsin ka rak phur i first copy kan print mi can lai sa ka rak phur. Hi cu vek tete tla hmailam ah khi ziang ka ti music maw mino thawn a pehpar ruangah music tampi kan thiamnak dingah a si fawn. Cuihsin hymn timi kha mitui tuan i praise and worship group pahnih ka sim sunmi te khalah zavak la minung tampi in hitawk i mah i tualsuak kan timi maw, tualsuak hla in Pathian thangṭhat a theih vekin hitawk ah, hitawk i America nih guitar music pen pawl khi zoh out la himi nan sak a si khale Pathian kha thinlung takin hla thaw zet an sak thotho khi nan hmu ringring ding. Curuangah tualsuak hla le hitawk i hla nih kan hruai awknak i hla ṭha tein kan rak neihmi timi pawl tla hi a pahnih in kalhton, hmanton thiam kha ṭha tein nan run ti thei si ahcun, ziang a ti le kan ṭong timi kha rak thupi zet lala tikah kan ṭong ten ṭha tein tlamtling tein a rak um zomi pawl kha a dangdang khi he hawl harsa zet kan va hawl hna hitawk khalah tampi um ve ruangah cumi cu a thar tualsuak nan hmang rero veng hitawk sung ta tla kha tampi ziang a ti le hymn timi a dang. Hymn timi le solo ti vek a dang cu mu. Solo hla, group song um lai cu mu. Quartet song um lai. Cumi pawl le an thawt an nam kha a dang vivo. Solo cu zapi khal kan duhduh in kan sak thei. Ti ngau ngau kha kan duhduh in kan va koih si khal le a ngah thotho. Cuvekin hitawkah standard nei zetin leilung tlun level kan si sehla cu music tama pawl tla cun note thawn a sak lo si le cu mi a bang nawn lo si lo maw ti. Minung pali an va tong aw ding i note a thiam lo le cu hla khan va sak tlang thei nawn lo ti ve kha phunphun thil kha um vivo tikah himi standard notation thawn kan tuah vivo tla cun hmailam i hitawkin an umnak khalah music a lo bawmtu ding khal a si ding, cuvek tete khalah hitiin tualsuak hla timi le hitawk i hymn timi mi in an thinlung in kum 200, 300 nung ko an tuah, an tehtonnak thawn an rak phuahmi hla pawl khal kha tang ding a si cuang lo. Cun tehtonnak in santhar in kan phuahmi khal kha tang ding a si cuang lo. Cumi karlak ah mawi zet le rem zet in aw mawi tawk i nan rung feh thiam ding kha a thupi zet ding tiah ka ruat. Cucu Pathian kan biaknak thu thawn a pehpar fawn, cun kan ṭong le cun kan miphun kilhimnak dingah thil thupi zet a si ruangah cucu ka run lo forh i thusim phan ka run forh bet duhnak si i, cu kan ti vekin Pathian thangṭhatnak timi khalah pungsan kha tampi a um. Sinan cuih pungsan men cu khai Pathian thawn kan peh, kan tonawknak ding i in hruaitu ngaingai si lo ti dan men si thlang. Mitu i ka sim zo vek Bible kan siar i a thawt dan te kha kan va fehpi vek men si thlang. Kan ti dan cu a duh le, a duh le khuang tla kan tum mai pei, a duh le keyboard tla kan tum mai pei. A caan caan ah Laimi pawl kan ti ṭheu, Laimi pawl ka ti tikah kanmah Baptist sung i thu ka sim ṭheu tikah timi cu, hei, kan i Baptist pawl hi khuang nan ṭih, sinain keyboard nan ṭih maw ka ti, ṭih lo. Keyboard cu a thianghlim ah kan ruat. Sinain tawlawng thawi an lam vuangvo rero na an tummi si thotho cu. Cun khuang kha hlimsang pawl an tum tiah kan ruat nain kanmah Laimi hi khuang neimi kan si. Cutikah kannih kan ruah dan men ih a khi ziang ka ti ding, a hmui lomi menmen kha si. A himi khal kan zoh le a hram kan zoh si le Western style vek ah cang thotho. Cun Europe style vek ah cang thotho mi thil a si tikah, cumi khalah khai ti dan maimai kha cu hitawk hi kanmah ruahnak zawn ih a thaw tawk ih kan ruahmi men si. Pathian thu in thlentu ngaingai si nawn lo. Tuah dan danglamnak te men si. Curuangah cumi a ka ti ṭheumi cu ziang si ti le, hlalam timi kha tulai a paw zet thlang cu khi ziang ka ti, hlasak pawl kha an dunglam ah background ah khin an lam thluh si maw? Khavek tete pawl kha rung suak viar tikah hlanlai ah cun, acting song tiah kan ti i lam lem lo i maw, cang lem lo i ti kut vial piak maw, khi sign language vek i tuah menmen mi pawl. Sian tu cu hlalam ti kha rung paw tuk ciamco tikah Pathian hla kan sak si khal le, hei chaw an ti mawi zet zet in lam ciamco i, i cuvek pawl kha tam zet a rung um cu. Cumi pawl tete kha thil an um tikah, himi pawl kan ti tikah, cuihsin, tuizing ah, Pu Zung Sitang in hruai, si lo deuh. Hitawk ah hitin a rung ti sal so cu maw, khat ah lam phun khat si cu maw? Lam kan ṭihmi kha maw? Si lo maw ti, lam kan ṭih, khuang kan ṭih, sinan himi hi mi suaksual pawl i tuahnak si. Khi Kawlram ah tu hrawng i mino cu ka si ngaingai lo, nan hla ka rak uar tuk ruangah hmin thang tete khi ka rak thei ve reng. Miley Cyrus ti si ta maw? Si. Kha nu tla cu ziang khai, thir hlumpi ti le na kan kawlpi hlumpi parah tawlawng viang viang, a tau liang viang kha. I khavek men i saknak ah an tum rero mi pawl si ko cu maw, kan ṭih le ṭih lo thu ah maw? Sinan cumi parah thupi mi tu sawn cu Pathian kan thangṭhatnak i hla kan saknak ah cun a thaw thei tawk in sak ding si ko. Kan thinlung zate sak ding si. Kan duh le bawng sul so kha kan um thei. Kan duh le khuang khal kan tum pur tawk thei ko, kanmah khuang nei kan si ko. A hitawk i khuang, hitawk i timing tuahnak ding i daram a tum i khami maw kan let khan cu maw? Vut, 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 vut ti keyboard in hruai lo cun tuah hlasak paih lo hi kan tawk thlang cu Lairam ah maw? A cuti vek hrawnghrang kan si. Cutikah kan thinlung i kan conscience sung i kanmah i rem ti lo mi le rem ti mi maimai kha si thlang. Cumi cu biak dan ah maw? Cumi pawl a si tikah tuah rawn ti au la, thangṭhatnak timi ahcun ziang si khal le Pathian cu thu le hla timi um ring tikah hla si hnu hnu ahcun hitawk i hymn sung tan si khal le 100 ah 100 an thinlung thawn an sak thei ṭheh. Cuvekin tualsuak hla si khal an thinlung nih an sak thei ṭheh. Cumi parah a zia a zawn a tikcu kha ten nan ruat thiam ding. Minung cu thluak kan nei cu ziang caan ah kan hmang ding in. Ṭhimnak ah mi thu an sim lai tla hla rak sak ciamco a ngah cuang lo cu. I khati vek men phang kha si i, Cumi parah Pathian kan thangṭhat dan, praise and worship kan timi khal, hla tawite sak lawng hi praise and worship a si lo timi le hymn sak hi Baptist pawl ih tuah dan lawng le ti ngualnguai sak ding a si tinak a si lo. Ti vek tete pawl maw, khami pawl kha ron ruat uh la, hi pawl cu ti dan men le kanmah ih thupi kan ruah dan men thil a si ih, cumi karlak ah thluak a neimi, ṭhencat theinak a neimi, thil sia thil ṭha thei kan si ruangah cumi parah cun nanmah tein nan ron thleidan thei ih, cutiang kha cu cutin ti ah timi cu kei lo ti theimi si nawn lo. Ih cumi tete pawl kha si ih, cutikah a thupi bik in kan caan tla sau pang ding ih, kan Baibal siarmi kan vung lut a si le, hmaisa Baibal kan siarmi mal tete kha na tukin kan fehpi ih, 100 ah pakhat a simi kha 99 bangtuk in kan fehpi rero mi kha ziang a si ti le, cumi pawl kan ruahnak dingah cu hitawkah kan Thuthang ṭha siarmi Timote cakuat pahnihnak kan run siar thlang ding. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkhummi a si ih, thudang zirhnak, zirhsual simhrinnak, a sualmi remsalnak ah le dingte nitin nunnak ih zirh awknak ah a ṭha ti si. Cun hitawk ih Baibal na siarmi le a pawl ih na hei kenmi pawl kha thupi bik in a ruah dingmi cu ziang si thlang ti le, pakhatnak ah Pathian thawn kan ton awknak, rundamnak ah lo hruaitu thu a si maw si lo ti kha pakhatnak ah ruat aw. Rundamnak ah lo hruaitu ngaingai tuah dan a si lo ahcun thuphan hlolak men si. Rundamnak ngaingai a lo hruaitu a si lomi pawl timi na tukin na keng si ahcun thuphan men. Rundamnak ngaingai a si lomi ti Baibal in na duh dan ih na siar menmi kha cumi kha si lo. A thupi bik cu khai na siarmi le na tuahmi pawl kha rundamnak tiang a lo thlenpitu a si maw timi pakhatnak a thupi bik. Khristian mi pawl ih kan nun man cu cumi si. Pahnihnak ah vung feh lala ih kan run siarmi bak ding ih ziang a ti ti le Pathian thawn thu, hitawk ah hmuahhmuah ih a ti. A vun pahnihnak ah cun a thutak zirhnak a ti maw? A lo thlentu ti kha si ding. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkhummi an si ih thutak zirhnak maw? Thu ngaingai a lo thlenpitu, zin ṭha a lo zawhpitu zirhnak ih a ṭhathnem lai hlan lo cu khai na siarmi le nangmah ih ṭha na timi pawl kha si thei lo ding. Cuihsin, kan run siar hrih ding ih zirhsual simhrinnak. Zirhsualnak pawl a ra tampi ṭheu. Cumi karlak ah Baibal ih a fehpi dan thawn a kaih maw kaih lo timi kha kan rak zoh ding ih cuih zirhsualnak pawl hmuahhmuah khami kha lamzin ṭha ih fehpitu na siarmi Baibal a si lai hlan lo cu sullam a nei lo ding. Cuihsin a sualmi remsalnak ah kha si le Baibal na siarmi pawl le cuih na siarmi pawl le na Pathian thangṭhatnak na pekmi pawl kha hitawk ah na nunnak ih a sualmi pawl lo remsal theitu a si lai hlan lo cu hi Baibal kha sullam a nei cuang lo, na khui ah na keng si khal le ngah cuang lo, na hrangah zianghman si lo. Cuihsin tawk ah dingte ih nitin nunnak ih zirh awknak a ti. Nangmah pumpak ih a sualmi pawl lo remsaltu, cuihsin nitin na nunnak ih thudik na fehnak ding zawn ih zirhnak ih a ṭhat lai hlan lo. Na nunnak ih, tuizing ih, siapa in zirh lai, sia uk ih a ti vekin. Hitawk ih Baibal kan siar lo ih nitin kan nunnak ih zirhtu ding ih thil a si lai hlan lo cu ziangtluk in na sim zual zo rero ih ziangtluk in na thei nen nen si khal le sullam pakhat hman a nei cuang lo ti kha hitawk ah in zirhmi si. Hitawk ah theology thiam thiam cu kum, a san a san an rak suak ih theology thiam zet pakhat pan a timi cu ziang si ti le Baibal thawkkhum timi thu kha an rak el aw cu maw hlan ah theology thiam thiam pawl an rak suakpi ih, a cafang lawng hi thawkkhummi a si a ti na. Cuihsi a Baibal hrimhrim hi thawkkhummi a si na timi kha an rak el aw tikah theology thiam zet pakhat pan a timi cu ziang si ti le kha Baibal cu a thawkkhum, a thawkkhum kan ti rero mi, kan sim rero mi cu khai Baibal kha minung nunnak, kanmah pumpak ih nunnak in thlengtu a si lawngah hin a hrangah thawkkhum a si ti. Cu lo maw? Baibal ziangzat na siar ih, hla ziangzat na sak ih, nangmah ih nitin na nunnak, na sualnak lo zirhtu, nitin na nunnak lampeng na zawhnak ding lo remtu a si lai lo lo cu Baibal hi thawkkhum a si tiah i ti hlen hlen kha lo la sullam a nei cuang lo. Na thlennak ding cu hell ram thotho. Satan pa thawn tlantak ding lawng nan si thotho. Cu si ih a tlangpi thu in ka sim duhmi cu, hitawk ih Baibal kan siarmi, bu e kan rak ti dahmi pawl, Cuihsin praise and worship ti thu khalah himi e, himi e. Cuihsin biak dan thu le ti dan thu khalah kan ti romi pawl ah thupi bikmi cu kan nunnak hrangah rundamnak in thlenpitu si maw? Nitin kan nunnak in zirhtu si maw? Kanmah i pumpak sualnak kha in thlak thlengtu si maw? Timi kha zoh ringring ṭul i, hitawkah Bible cacang in, Bible i kan in hruaitu pahnih te ka van sim duhmi te ummi cu Paul. Paul kan zoh ding, Tirhthlah sungah nan siar a si le, Paul cu a hmaisabik ah Pathian zum a si. Sinain Judah mi pawl Pathian zum ti cu Pathian kha kanmah i ta, midang ta a si lo titu pawl an si. Curuangah midang Pathian zum ding pawl cu an phang tuk i Paul kha Khristian mi pawl hrem ciamco kha maw? Damaska khua a luh zik zongah Pathian in tleu in a kap let durdo i cu hnuah cun mi hremtu ihsin Thuthang ṭha phuangtu, leilungtlun linglettu pakhat ah a cang. Cuihsin pahnihnak ah, Luke bung 19 kan hmuh sal a si le Zakia. Zakia kha siahkhong a si. Tulai kan cozah thawn von tahṭhim a awm tak si. Kan cozah san lai ahcun, zatkhual in uktu khal in, 1000 khuan ding si le 2000 nan khuan ṭul ti khat ti vek i, mi bum a rak si ve phah hmang. Siahkhong ti nan cu zohman in an zum lo mi, an fih mi si. Cumi pa kha Jesuh Khrih a hnen i a rung tlun tikah, Bawipa, mi ka bummi a um si ahcun a let li in hako ka pek ding a ti. Cucu hitawkah Pathian thu kan zum timi, Bible kan siar timi, Pathian ah, Pathian a Jesuh Khrih ngaingai kan tong timi cu nun linglet kha si, thleng awk rori ho kha si. Curuangah Bible ziangzat nan siar rero, nan nun pakhat dah lo thleng lomi thil pawl cu nan tuah, nan ziang tluk in a maw zi, nan lam duah do i, la ṭha ṭha nan sak thei duah do khal a si le, cumi cu sullam a nei cuang lo. Kan hrangah nunnak thlak thlengtu a si ding lawng kha a thupi bikmi a si ti kha hitawkah kan zoh ding i, curuangah hitawkah thil leilungtlun i Bible kan siarmi hmuahhmuah, cumi pawl hmuahhmuah cu pakhatnak rundamnak in thlentu si maw, cuihsin nitin kan nunnak ah in zirhtu, kan kawhhran nunnak ding in hruaitu si maw si lo timi pawl kan nunnak a linglettu a si lawngah khan kan hrangah Bible cu sullam a nei ringring a si timi, kan tuah dan hmuahhmuah sullam a nei si, tawk kan siarmi hmuahhmuah sullam a neihnak bik cu cumi a si ti kha tuizing caan ah cu hmuah cu kan sim awk thei cun sehla, Pa Pathian ah Thu Thianghlim par kan zate ah thawng cu suah in peksak hram seh. Amen.